ilma selleta me ei mõtleks midagi. Aga me lihtsalt teame sellepärast, et me ei mõtle, me tegelikult tunnetame. Me muudame selle rahvusriigi üheks tegelasliigiks. Me muudame selle tähenduse, mis me oleme tunnetuse peale ja pakume seda terve maailma. See on üks uus mõtteviis. See on tegelikult mõtteviis, see on üks tunnetus. See on üks unistus, minu unistus viia Eesti niimoodi absoluutselt igale poole maailma ja mitte mõelda selle peale, et kuidas, kes, tähendab, mida ma tahan öelda, et mitte mõeldes selle peale, kus see riik on, kuskil Põhja-Euroopas, aga tegelikult kujutad ette, kui keegi Brasiilias või näiteks Indoneesias mängib Estoniaga ja ta pidevalt kasvab sellega, ta saab meie tunnetuse kätte ja ta